Хәлыбзиақәа, аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилови реиԥылара. Ҳтәылахь акоронавирус ԥшкы иаҿагылоу алаҵа даҽа партиак аагоуп. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы иаарласны акислород мҩанызго иакәу асистема алагалара азгәаҭоуп. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Оҭар Лакрба. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аахыҵ Уаԥстәыла дыҟоуп, иофициалтә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥигоит. Ҳҭыхратә гәыԥ Аслан Џьапуеи Саида Гәхааи ари ахҭыс иалахәуп, ажәабжьқәа ҳзаарыцҳауеит. Нанҳәа 7 рзы Цхинвал Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхадацәа Аслан Бжьаниеи Анатоли Бибилови реиԥылара мҩаԥысит. Шьыжьнаҵы Аԥснытәи аделегациа алахәылацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахьчаҩцәа рмемориал аҿы. Анаҩс аиҳабыра рыҩны аҿаԥхьа имҩаԥган Аԥсны Ахада иԥылара иазкыз аофициалтә церемониа. Аслан Бжьаниеи Анатоли Бибилови хазы аиԥылара мҩаԥыргеит. Уаҟа ирылацәажәан ҩ-ҳәынҭқаррак реиҩызареи русеицуреи рырҿиара иадҳәалаз азҵаарақәа. Анаҩс имҩаԥган ҩ-делегациак злахәыз инарҭбаау аилатәара. Уи ахыркәшамҭаз Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхадацәа апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Аԥсны Ахада Уаԥстәыла иҟазаара апрограмма иацҵахоит. Аслан Георгиевич, приветствую вас в Южной Осетии и, конечно же, хочу выразить огромную благодарность, что вы посетили Южную Осетию именно в канун начала войны в 2008 году. Для народа Республики Южная Осетия это очень трагическая дата, и когда приезжают друзья, именно поддержать, именно выразить те слова скорби, которые мы все испытываем, это, конечно, дорогого стоит, и за это вам огромное спасибо. Мы будем обсуждать на нашей встрече ряд вопросов, в том числе и взаимоотношений, которые являются вековой давностью отношений между нашими народами. Конечно, затронем то взаимодействие, которое мы планируем, развитие вот этих двусторонних взаимоотношений. Конечно, будем обсуждать и возможности экономического сотрудничества с Абхазией. И все предпосылки, в принципе, для этого есть. И желание, и возможности, и, опять-таки, ссылаясь на ту вековую дружбу, нам, конечно, это сам, как говорят, Бог велел. Ещё раз приветствую, огромное спасибо, приветствую всю вашу делегацию. Я думаю, что и встреча наша будет плодотворной, и определённо позитивные моменты, которые у нас есть, мы их будем реализовывать. Спасибо. Спасибо. Спасибо, уважаемый Анатолий Ильич, за приглашение. Конечно же, повод для приезда, он известен, трагичен. И я не мог в этот день, в годовщину этого события к вам не приехать. Как вы отметили, нас связывают вековые отношения, вековые братские, дружеские отношения. Во многом мы прошли одинаковый путь, и на этом этапе проходим во многом одинаковый путь, сталкиваемся примерно с одними и теми же проблемами. И вот действовать сообща, координировать свои усилия для достижения справедливых задач и целей, это очень важно, это соответствует интересам народа и Абхазии, и Южной Осетии. Поэтому я сегодня здесь вместе с вами. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аахыҵ Уаԥстәыла иҟазаара иазку инеиҵыху адырраҭара шәыдаагалоит ҳҭыжьымҭа ашьҭахь. Ковид-19 иаҿагылоу алаҵа Спутник Лайт 5000 доза инарзынаԥшуа Аԥсныҟа иаагоуп. Аԥсны аиҳабыреи агәабзиарахьчара аминистрреи еицымҩаԥыргоз аусурақәа ирлыҵшәаны Урыстәылантәи 5000 доза Спутник Лайт аиура алыршахеит. Нанҳәа мза 6 рзы уи Аԥсныҟа иааган. Урыстәылантәи Аԥсныҟа алаҵа аагаразы азҵаарақәа рыӡбаразы имҩаԥысуаз аицәажәарақәа хаҭала ахылаԥшра аиҭон аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Алаҵа аахәареи уи Аԥсныҟа аагареи рзы иаҭахыз ахарџь ихахьы игеит Москватәи аԥсуа диаспора аиҳабы Беслан Агрба. Спутник Лайт иахәҭоу анормақәа рыла аагаразы имариамыз аус еиҿыркааит Москватәи аԥсуа диаспора анагӡаратә директор Даур Барганџьиеи Аԥсны ацхырааразы еиҿкаау адиаспора аоперативтә штаб ахаҭарнак Викториа Ҭарԥҳаи. Спутник Лайт ковид-19 аҟынтәи Урыстәыла иҭагалаз аԥшьбатәи лаҵоуп, иара ҟаҵан Гамалеиа ихьӡ зху амикробиологиеи аепидемиологиеи рзы амилаҭтә ҭҵааратә центр аҟны. Спутник V иахәҭаку компонентк ала ишьақәгылоу лаҵоуп. Иара иалшоит 85% рҟынӡа ауаҩы ихьчара. Прибыла российская вакцина «Спутник Лайт» в Республику Абхазия на склад Минздрава Республики Абхазия. Вакцина «Спутник Лайт» доставлена в Республику Абхазия с соблюдением всех температурных режимов. Далее она будет распределена в морозильные камеры с соблюдением всех протоколов. Хочу поблагодарить президента Республики Абхазия Бжания Аслана Георгиевича и правительство за содействие и оперативное решение вопроса. Хочу лично поблагодарить руководителя Московской абхазской диаспоры Агрба Беслана Родионовича за приобретение вакцины «Спутник Лайт». Также хочу поблагодарить сотрудников Московской абхазской диаспоры Даура Барганджия и Викторию Тарба за оказанное содействие. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрраҿы аоперативтә штаб реилатәара мҩаԥган, уаҟа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иалацәажәеит. Акоронавирустә ҿкы зыхьуа ауааԥсыра рыхәышәтәра ахьымҩаԥысуа ахәышәтәырҭақәа хәшәылеи иаҭаху егьырҭ амаҭәахәқәеи рыла реиқәыршәареи, Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь аҷаԥшьара ицо абригадақәа реиҿкаареи уҳәа ирзааҭгылан аилатәараҿы. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ Ангелина Оҭырба илҳәеит, зҽеиҭнызыԥсахло абригадақәа еиԥҟьарада аус шыруа. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа макьана ишыуадаҩу, ахәышәтәырҭақәа ирҭаху ихымԥадатәиу ацхыраара шрыҭалатәу. Аминистр иҳәеит, арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь ишышьҭыз акислородтә концентраторқәа ааба, убасгьы Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭахь ҩба. Агәабзиарахьчара аминистрра хәшәылеи иаҭаху амаҭәахәқәеи рыла реиқәыршәаразы аусбарҭа анапхгаҩы Ахра Аџьба иҳәеит, Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭахь ироуа асиа инақәыршәаны ахәшәқәа шырышьҭуа. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Асҭамыр Гәниа иазгәеиҭеит, уажәтәи аамҭазы дара зегь рыла ишеиқәшәо. Агәабзиарахьчара аминистрра ахәышәтәратә ҟәша аспециалист хада, Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиника аҳақьым Есма Гәниаԥҳа адырра ҟалҵеит, ԥхынгәымза иалагӡаны ахәыҷтәы поликлиника аковидтә уадаҟны ишрыдыркылаз 678-ҩык ахәыҷқәа. Иҟаҵаз 330 тест рҟынтәи 180-ҩык ахәыҷқәа акоронавирус рыдбалан. Нанҳәамза актәи амчыбжь азы 107-ҩык ахәыҷқәа рыдыркылеит, урҭ рахьтә 15-ҩык рыҟны ковид-19 шьақәырӷәӷәан. Аилатәараҟны иалацәажәеит ҿыц ахшара дзауз акоронавирус зыдбало, планла Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь рышьҭра азҵаара. Иҷыдоу аҭагылазаашьазы Аҟәатәи ахшараиурҭаҟны иаартуп иҷыдоу абокс ахшара зауз ахьрыдыркыло. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа изныкымкәа ҳаҭаахьеит. Акоронавирустә ҿкы зыхьуа ачымазаҩцәа рыхәышәтәра шымҩаԥысуа шәзеиҭаҳәаразы, уажәы уаҟа алагала ҿыцқәа азгәаҭоуп. Убас ачымазаҩцәа зыда ихәарҭам акислород мҩанызго иаку асистема алагалара азгәаҭоуп. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ковид-19 зыхьуа рзы актәи афбатәи аихагылақәа рҿы аҟәшақәа аартуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы араҟа 40-ҩык инареиҳаны амедицинатә цхыраара роуан. Урҭ рахьтә жәҩык акоронавирустә ҿкы иуадаҩу аформала изхызго роуп. Болею с 21 числа, в больницу попала 30 июля. С ковидом 50 на 50 по анализу КТ. Сейчас мне второе повторно КТ сделали. Врач меня обрадовала, Ирма, очень хорошая врач. Сказала, что положительная динамика 20 на 25. Но у меня ковид дал осложнение на мерцательную аритмию сердца. В связи с этим мне капельницы делают постоянно и кардиограммы от сердца поддерживающие. Доставали лекарства, что могло, есть, что нет, мы могли достать. Персонал, девочки, это феи. Это феи, девочки. Я бы им при жизни памятник поставила. Все девочки хорошие. Акоронавирус ԥшқа аҟынтәи араҟа ахәышәтәра иахысуа ауааԥсыра ирхылаԥшуа аҳақьымцәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит, иазгәарҭоит урҭ рус ахәашьара шыуадаҩу. Шәызегьы шәыҩуа шәҳацхраауеит, ишәхацхраауа ҳабзиара, ҳанааиз ҳабаҟоу, шәабаҟоу? Иааҟашәҵо зегьы ҳара иаҳзеиӷьхо иаауеит, шәызегьы абзиарақәа Анцәа иҟаиҵа. Ҭоуп ҳәа шәаҳәартә, шәааԥсара, шәызегьы ибзиахо абзиарақәа шәтәы Анцәа шәҟаиҵа. Шәара шәтәы аҳәара цәгьоуп, ишәылшо ала акы ҳақәшәыжьуам, иҭабуп идуӡӡаны, абзиара шәаԥхьаҟа ишәԥыло, абри шәарҭ еинаҟашәҵо, иааҟашәҵо шәыхәыҷқәеи шәҭаацәеи рыла бзиарала ишәԥыло Анцәа иҟаиҵа. Аԥсны жәлар рабжьа ҳгәарахәыҵа уақәырҵаат, абри иҟоу ачымазара ирҳәо хәыҷык иазхәыцаат, аба убри ауп. Огромная благодарность всем медсёстрам. Вы нас спасаете от этого ада. Да. Просто мы не знаем, как вас отблагодарить. Так и передайте врачебная благодарность медработникам, что лекарства достают, кормят, лечат. Ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу рыбжьара аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа реиԥш аҿаргьы ыҟоуп. Уажәы ауаа ачымазара еиҳа иуадаҩны ирхыргоит ԥаса аасҭа ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Абжаҩык ишьҭоу рҿынтә иаҳҳәап, хәыҷык иаҳа рҭагылазаашьа уқәгәыӷратә иҟазаргьы, урҭ зегьы кислород роуратә иҟазароуп, избанзар хәыҷык узцәашагьы рацәаҩуп убарҭ 40-ҩык рҿынтәгьы. Аковид чымазара иадҳәаланы иаҳзышьҭоу ауаа, иаҳҳәап, шықәсык аԥхьаҟа 40-ҩык ҳзышьҭазаргьы, урҭ рҿынтә зынӡа ҳзыцәшәо иҟан хәҩык, 10-ҩык. Уажәы абжеиҳара иаҳзышьҭоз рҭагылазаашьа цәгьаны иҟоуп. Изыхҟьои уи, ҳәара цәгьоуп, иаҳҳәап, усҟан иаҳа чымазара иара иацәшәозар ҟаларын, заа иаауан иҵегь. Уажәы убас иаҳбоит ҳара 10 мш, 12 мш, 15 мш ичмазаҩуп, нас зынӡа уаҳа царҭа нармоулагьы иаауагьы рацәаҩуп. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ковид-19 азы агәҩара змоу ауааԥсыра анализқәа ахьарҭоу апункт еиҿкаауп. Уаҟа ҩыџьа амедеҳәшьцәа ауааԥсыра рыдыркылоит. Ҽнак иалагӡаны 100-ҩык рҟынӡа агәаҭарақәа ирхысуеит. Ианаҭаху ачымазаҩцәа рахь аҩныҟа ицаны анализқәа ргоит. Иааиуа дааиуеит, егьырҭ изымааиуа аҩны иҟоу зҭагылазаашьа цәгьоу, мамзаргьы хәыҷык рықәра дуны иҟоу ауаа, уахь идәықәҳҵоит амашьына скорая помощь, уа аҩны иргоит ПЦР тест. Убарҭ ҩыџьа роуп, зны ара иалгоит, нас ицоит, рыҩнқәа рҿы иргоит. Ус гәыԥ-гәыԥла иаҳшо ҳалагар, зынӡа ҳмаҷуп, ирылшогьы уамашәа иубаратәы иҟоуп зны-зынла. Уажәы аусура даара ицәгьоуп, ишыжәдыруа еиԥш, шоуроуп, ани акостиум ушәҵаны даара ицәгьоуп аусура. Араион дууп, зны-зынла Пицунда инцо ыҟоуп, зны-зынла Цандра еиԥш инцо ыҟоуп, Гагра араион зегьы ихысны иргароуп аҩны иҟоу рҿы. Ахәышәтәырҭа иахьаҵанакуа амолекулиартә лабораториа еиҿкаауп, аха иахьазы уи ишахәҭоу аус ауларц иӡбатәны иҟоу азҵаарақәа аанхоит. Ковид-19 иаҿагылан ақәԥараҿы занааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа ракәзар, араҟа иазхаӡом. Амедицина ҳахәаԥшуазар, даара ҳҭагылазаашьа цәгьоуп. Избанзар, иҳазхаӡом аҳақьымцәа, иҳазхаӡом амедеҳәшьцәа, иара иҳамоу рҿынтәгьы ичмазаҩу абыржәы иҟоугьы ыҟоуп. Иаҳҳәап, априемный покой ҳәа изыхьӡу, аԥхьа ауаҩԥсы дахьааиуа, убра ԥшьҩык ҳзаанхеит амедеҳәшьцәа. Избанзар, ҩыџьа ҳгахьан аковид отделениахь, даҽа ҩыџьа чмазаҩхеит. Нас афельдшерцәа рҿынтә ичмазаҩу рацәоуп, амашьына зныҟәызго рҿынтә ичмазаҩу рацәоуп. Уи аганала уахәаԥшуазар, даара ҳҭагылазаашьа цәгьоуп. Иара изуогьы абыржәы аус иааԥсаноуп ишыҟоу абыржәы. Заҟа ирылшо, заҟа ирзуо ас сыздырӡом. Ачымазара аҿкы зыхьуа рыхәышәтәраҿы Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа иаҭаху ацхыраара арҭоит араион ахадареи агәабзиарахьчара аминистрреи. Убас ааигәа имҩаԥгаз аусурақәа ирылҵшәаны иаахәан ареанимобиль. Гагра араион ахадара амчала, ишаҳдыруа еиԥш, имҩаԥган аусурақәа амолекулиартә лабораториа аартра азыҳәан. Уи алабораториа акырӡа иҳахәоит, иҳацхраауеит абри ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа ковид-19 иазкны, иара анализқәа аҭара аҭыԥ аҿы, иара убасгьы убарҭ рҭакқәа аиура азыҳәаны. 4 миллионки 100 000 мааҭ ахнаҵан Гагра араион аҟынтәи, уи аремонттә усурақәа рзыҳәан. Егьирахь аганахьала аҩныҵҟа амаҭәахәқәа иҟоу зегьы уи аҳәынҭқарра ацхыраара иаанарԥшит, насгьы Аурыстәылатәи Афедерациа иаҳзаарышьҭыз маругақәа. Уажәааигәа, ишыжәдыруа еиԥш, Гагра араион амчала иаахәан ареанимобильтә машьына ҿыц. Уи анаҩсгьы иҵегьы алинеинеи машьына ҳәа захьӡу амашьына ҳазыԥшуп, убригьы аахәара ҳгәы иҭоуп. Иара убас араҟа ахәышәтәырҭахь иааиуа амҩа акаҭран ықәҵан, ареанимациатә ҟәша аремонт аҟаҵара иаҿуп. Уажәааигәоуп убарҭ аусурақәа ҳанрылга, нас Гагра араион ахәышәтәырҭа амҩа уи акырӡа ицәгьан, аҭагылазаашьа ианырбоз, ҳамчқәа рыла иҟаҵан аусурақәа, 3000 иреиҳаны аквадрат акатран ықәҵан, иара ахәышәтәырҭа аҩныҵҟагьы, иара абас акәша-мыкәшагьы амҩақәа ҟаҵан. Ахадара амчала ареанимациа аремонт аҟаҵара ҳаҿуп иахьагьы. Уи абри аибашьра аамышьҭахь ашықәсқәа ииасыз аремонт ҟаҵаӡамызт, ҳахәышәтәырҭа аганахьала ирацәоуп ахыԥхьаӡара ауадаҩрақәа иҳамоу, аха абас хҭа-хҭала иахьа ҳнапы иазаҳкит, излаҳалшо ала аус адаҳулоит, ҳақьымцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Урҭ ирылшо иахьа ҳазегьы иаҳбоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ҳауааԥсыра иахьа Гагра араион иҳамоу урҭгьы иахьа ҳҭагылазаашьа еилкааны, ҳауадаҩрақәа иҳамоу убарҭ рызегь азгәаҭаны, иҳамоуп аҷыдатә счиот абра ахәышәтәырҭаҿы, ацхыраара азыруеит ҳбизнесменцәа, Гагра араион ауааԥсыра зегьы изларылшо ала, убарҭ аԥарақәа рыла ацхыраара иҟарҵо зегьы, ҳахәышәтәырҭа иагу убарҭ ауадаҩрақәагьы ҳаӡбоит. Ахәышәтәырҭа апалатақәа рҿы аҭыԥ аныҟам, ковид-19 зыхьуа акоридорқәа рҿы ишьҭарҵоит, уаҟа ашьҭаҵарҭақәа гылоуп. Иара убас араҟа иаарласны ачымазаҩцәа рахь иагу асистемала акислород неиуа аҟаҵара азгәаҭоуп. Иахьатәиала акислород иҳамоуп аконцентраторқәа захьӡу, урҭ 10 ҳаман, уажәааигәа иаҳзааргеит даҽа хԥа, 13 ҳамоуп урҭ. Уи адагьы иҟоуп ачымазаҩцәа абаллон аҿынтә акислород неилароуп ауаҩԥсы иҿы. Усҟан макьаназы абаллонқәа шьҭыганы апалатаҿы иргыланы, мамзаргьы акоридор аҿы иргыланы, убри зегьы ҟазҵо амедеҳәшьцәа роуп, ибаллон хьанҭоуп, аха ус уи ада ԥсыхәа аныҟам, ҳнаҳгоит, аха Гагра араион хада ибзоурала абыржәы, иахьа ма уаҵәы иаауеит, иалагоит разводка абри акислород, централизованная подача ҳәа изыхьӡу, жәамш, 15 мш рыла ҳалгоит ҳәоуп ишҳарҳәаз. Ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ҽнак хынтә акрырҿарҵоит, ахәшәқәа ракәзар, раӷьырак ачымазаҩцәа хәыда-ԥсада ироуеит. Аха иҟалалоит иҟам ахәшәқәа аҭынхацәа иаархәаран акәу, лҳәеит Индира Арсалиаԥҳа. Ачымазаҩ игу-ибзоу зегь иоуратә иҟоуп, иҟоуп убас амедикаментқәа, иаҳҳәап, метипред захьӡу, уи хәыҷык ианаҳзымхо ыҟоуп, убасҟан иаҭахызар иара ауаҩԥсы ахәшә ҳалагоит ихәшәтәра, аха иҭынхацәа ираҳҳәоит, иҟалозар, ишәылшозар, убри заҵәык ҳзаажәга ҳәа. Убри изыҟоу убас ауп, уи иара, уи апрепарат Урыстәылагьы имаҷуп зынӡа, иаҳҳәап, 10-ҩык ирызхар, даҽа 20-ҩык ирзымхар ҟалоит. Убри убас ҳақәымшәар азыҳәан ҳрыҳәоит, ирылшозар иаҳзааргаразы, егьырҭ зегьы ахәшәқәа ара ишьҭоу уажәшьҭа шықәсык иреиҳауп аотделение ҳамеижьҭеи, ирызхаратәы иҳамоуп. Ахәышәтәырҭаҿы уи аҩыза аҭахра аныҟоу аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәыла иаҭаау асасцәагьы ацхыраара рырҭоит. Урҭ рыбжьара иҟоуп араҟа аҵыхәтәанынӡа зҽызхәышәтәуа, иҟоуп Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рахь ииарго. Зыԥсы зшьо абри аԥхын аҵыхәала 11-ҩык ҳзышьҭан, ԥшьҩык урҭ ара рҽырхәышәтәит, иоуҳашьҭит, нас раамҭа ицазар акәхап, мамзаргьы рыԥсшьарҭа ҭыԥ ахь игьежьит. Быжьҩык урҭ ииаҳгеит Шәача, егьырҭ ахәышәтәырҭа ҭыԥқәа рышҟа. Ԥшьҩык урҭ дара ирҭахымхаӡеит, ирҭаххеит ара аанхара, мчыла иаҳзеимгаӡеит. Егьыс аҩны рҽырхәышәтәуан 63-ҩык, ковид положительный захьӡу, ачымазара змоу, урҭ ҳара амбулаторный приём аҿы иааиуан, ахәшәқәа рырҭон, ирарҳәон иҟаҵаша, реихаҟазара рҽырхәшәтәуан. Уажәтәила астационар аҿгьы уаҩԥс дышьҭаӡам, амбулаторный приём аҿгьы. Гагра араион аҿы атуристтә сезон азы аԥсшьаҩцәа рацәоуп, акыр ихадоуп асанитар-епидемиологиатә ԥҟарақәа рықәныҟәара ковид-19 аламырҵәаразы. Имҩаԥысуеит аусурақәа, МВД аганахьала ацхыраара ҳауеит. СЭС иҳамоу ҳаслужба, убарҭ ҳамчқәа еилаҵаны, асасааирҭақәа ирҳамоу убарҭ ҳарҭаауеит. Игәаҳҭоит абарҭ иҟоу аԥҟарақәа, ковид-19 иазку иҟоу аԥҟарақәа рыцныҟәашьа, убри аҭагылазаашьа зеиԥшроу, уи нас, уи анаҩсгьы убри акомиссиа ихныҟәо, абарҭ иҳамоу, нас, ауаа ахьеизо аҭыԥқәа, аресторанқәа, акафеқәа, убрагьы азнеира ҳаҿуп. СЭС аганахьала ирыҭахоит уведомление, убра иануп аԥҟарақәа рхымҩаԥгашьа, асас идкылара, убри зегьы иаҵанакуа, ақьаад ишану еиԥш, аԥшәмацәа ирыҭахоит, насгьы уи аамышьҭахь ҳаҿуп абри амониторинг аҳасабала убарҭ аԥҟарақәа рыцныҟәара. Шәрықәныҟәала асанитартә ԥҟарақәа, иныҟәыжәгала асабрадақәа, шәхы ишәыкәша-мыкәша иҟои шәрызхәыцла. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа ахьаа ду ҳазҭаз ахҭыс. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Оҭар Ноча-иԥа Лакрба. Иара иԥсыжра аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵан. Ари агәараҭа ажәла рымацара ирԥымхеит. Ари даԥхеит аԥсуа журналистика, ари даԥхеит иԥсҭазаара зегьы 40 шықәса инарзынаԥшуа издиҵаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аилазаара, аколлектив. Ари дырԥхеит аԥсуа ҳәынҭқар, аԥсуа уаажәларра. Ажурналистика изанааҭ ус иҟоуп. Уи иԥсҭазаареи иусуреи хазы алацәажәара, азхәыцра уадаҩуп, избан акәзар, уи ажәлари аҳәынҭқарреи рымаҵура иназку. Дышқәыԥшыз арадиои ателехәаԥшреи ирзалихыз агәыблра ҭыԥк аҿы инеиԥынкылон 40 шықәса аусура, ҩба-хԥа абиԥара дырхаан аҟалара. Ари Оҭар Ноча-иԥа изыҳәан лахьынҵоуп. Ҳаҩнуҵаҟа иахьа иаҳныруа ацәаныррақәа алахьеиқәҵара, хымԥада, уи зхылҿиаауа иара ихымҩаԥгашьеи иуаҩреи. Ишәгәалашәоит зегьы, мышқәак раԥхьа Оҭар Гәдоуҭатәи ахәшәтәырҭа аҟынтәи иҟаиҵоз ааԥхьара, аҳәара. Абри ԥсаҭак аҳасабала, уасиаҭ ажәа аҳасабала инижьыз азхәыцреи амҩаԥгареи аибахьчареи амҩа ҳаныло Анцәа ҳҟаиҵа. Иара данмаҷӡаз инаркны аинститут даналга, Аԥсуа радио аҟны аусура далагеит дикторс, анаҩс корреспондентс дыҟан. Иара данысит қәра дук шимамызгьы арҿиаратә мҩаду. Аамҭақәак рзыҳәан Аԥсуа радио аҟны редактор хадас аус иуан, Аԥсуа телехәаԥшраҿы атематикатә дырраҭарақәа рпрограмма редактор хадас дыҟан, аҵыхәтәантәи ашықәс азыҳәан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩыс дыҟан. Дахьыҟазаалакгьы деиҿкааҩын, абри иҭаацәа бзиа ишибоз, иуа, иҭахы дшырзыҟаз убасҵәҟьа ателехәаԥшра дахӡыӡаауан, ҿыц аусурахь иааиз шьапҿаршә ҟамҵакәа иидыруаз иԥышәа рымеидон, еснагь ипринцип хада убри акәын, иаԥсуара, иламыс, ипату. Аиаша шәасҳәап, абарҭ амшқәа зегьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аусуцәа уа, урҭ ргәы ишалсыз, урҭ икарҭәаз алаӷырӡ, иара изы ибзиаран, Анцәа иҟаиҵаап. Даара ҳгәы далсит, ҳҩыза бзиа иакәын, ҳашьа иоуп, ҳашьа шиакәу ус даанхоит ҳаԥсы ахьынӡаҭоу. Уԥсаҭа бзиахааит, Оҭар Ноча-иԥа. Аусураҿы аҿар рымҩақәҵара, ажәа бзиа раҳәара, ирзымдыруа рыҵаҳәара зегьы ирымаӡам, зегьы ҟазшьаны ирылаӡам. Аха иара ибзоуроу рацәоуп хаҭала сара сшьақәгылараҿы журналистк иаҳасабала. Избанзар, инеиԥынкыланы хәба-фба шықәса редакторс дсыман. Иахьатәи ҳусурагьы изааигәан Аԥсуа радио аусура напхгара азиуан ҷыдала. Аусура анҭыҵгьы иара ҳара дҳақәлоушәа ихы ҳаҟаратәны дҳацныҟәон. Ус угәы иаанагар ҟалоит, иара дхаҵан, ушьҭа дхатәран, аха абарҭ аҿар рҟынӡа ихы злыбааигои ҳәа. Ус дымҩасран дыҟазаарын, аха убри алагьы иара ишьҭа ӷәӷәа аанижьит ҳара ҳаԥсҭазаараҿы. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дрыдышшылеит зыԥсҭазаара иалҵыз Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада лхаҭыԥуаҩ Оҭар Лакрба иҭынхацәа. Даара сгәы иалсит амилаҭ телехәаԥшра аҿиара зыԥсҭазаара аиҳарак азызкыз ажурналист ҟаза, апатриот, ауаҩ гәыраз, иаалырҟьан иԥсҭазаара иалҵра, уи цәыӡ дууп аԥсуа журналистиказы. Ирацәоуп Оҭар Лакрба иџьабаа, 40 шықәса инарзынаԥшуа аус иуан Аԥсуа радиои ателехәаԥшреи рҿы. Оҭар иҿцәажәара еснагь аинтерес ду аман. Ихәыцра ҵаулан, илаф ԥшӡан, даамсҭашәан. Ауаҩы лаша, ауаҩ гәыцқьа игәалашәара еснагь иҳацзаауеит ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адышшылараҿы. Ари амчыбжь азы 90 шықәса лхыҵит Гәдоуҭа араион аҿы 45 шықәса инарзынаԥшуа арҵаҩы изанааҭ ала аус зухьоу Валентина Амаба. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу арҵаҩы-ааӡаҩ илызкуп Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аамсҭашәала дныҭгыла-ааҭгыло, бзиала шәаабеит ҳәа дааҩналеит Валентина Григори-иԥҳа. Саныналҿаԥшы, ус сгәы иаанагеит, 90 шықәса зхыҵуа абырг абас дыҟазарц азы лыԥсҭазаара шԥамҩаԥылгар акәу? Генетикала илыциз аума, мамзаргьы лара илыбзоуроу? Сышьыжьымҭан абри арҵәыра ҟасҵо. До 105 лет раскрашивание ҳәа журнал иҟоуп. Убри слалаганы уи акы полностью ҟасҵеит. Баша стәаӡам. Ажәеинраала бзиа избон ианакәызаалакгьы. 45 шықәса инарзынаԥшуа Гәдоуҭа араион аҿы арҵаҩы изанааҭ ала аус луеит Валентина Амаба. Аиҵбыратә классқәа аҵара длырҵон, иахьа лырҵаҩратә шықәсқәа данрылацәажәо, лхы-лҿы лхалашоит. Аҳамҭа ду акәын сыззыҳәан, сгәырӷьаҵәа саауан, саргьы аԥсуа. Даара сыскласс ихысҳәаз жәа дууп, аха аныҳәақәа аныҟоу изыҟасҵон, ашәаҳәароума, акәашароума, ахәыҷқәа гәыла-ԥсыла сырзыҟан, ииашазы. Аурокқәа рыбжьара адәахьы ҳцон, ҳаҩуан, ҳафон, даара исырҽхәошәа ҟалоит, аха скласс аԥхьа игылан. Ашәаҳәара, акәашара бзиа избон. Ахәыҷқәа реиԥш срылагылан, ииашазы. Иахьаҭахыз аекскурсиа изгон. Валентина Григори-иԥҳа диит Жәантәрыԥшь ақыҭан 1931 шықәсазы. Жәантәрыԥшьтәи ихартәаамыз ашкол далгеит, уи ашьҭахь 1954 шықәсазы Гәдоуҭатәи арҵаҩратә ҵараиурҭаҿы лҵара хлыркәшеит. 20 шықәса анылхыҵуаз инаркны ашкол аҿы рҵаҩыс аусура далагеит. Усҟантәи аамҭазы ргәырҽанӡамкәа ашкол акомиссиа ҭаауан, аха анапхгара арҵаҩы ашкол ахьӡ шҭылгоз ала еснагь илықәгәыӷуан. Открытие урока. Ицеит сурок ибзианы, илгәаԥхеит. Абас ааҟалҵан, аҵәҵәа нага, даналга, сыжәла лнапы наҵылхын: «Молодец, выдержали сегодняшний это, урок, так и продолжать», ҳәа. Аизара ҟарҵеит, дрылатәеит аклассқәагьы, аха даҽакала исҳәом, издыруа ыҟоуп, иахьӡузеи, убас сгәы ҭԥааны, абас иҟасҵон. Аҭаацәара даналала ашьҭахь Гәдоуҭаҟа нхара диасуеит. Аха зегь акоуп есышьыжь лыҩнтәи усқәа ҟаҵаны, ашьыжь асааҭ 8 рзы ицоз автобус лҽахьыгӡаны, аусура ҳәа дцон лқыҭа гәакьахь. Аурокқәа рнаҩсангьы амузыкатә занааҭ шлымамызгьы, ахәыҷқәа ахор иазыҟалҵон, акружокқәеи аныҳәақәеи мҩаԥылгон. Ашкол лара илыԥсҭазааран, аԥсҭазаараҿы лгәы лзырхиоз ахҭысқәа данрықәшәозгьы, лхы даиааины илзыԥшыз ахәыҷқәа ирыҵалкуамызт. Сан дыԥсит, са мчыбжьыкгьы сзаанымгылеит. Сахьлеиз абас бзықәшәазгьы аадыруеит, аха ахор дбырҟаҵоуп, иҳәеит. Ахор ҳәа иҟасҵои, сан дыԥсит уажәы, сакәашома, аха саназхәыц, ари хьымӡӷуп, ашколқәа еицлабуеит, сан сышьҭа дсызыргылаӡом, дшысҭаху ирдыруан. Исылшо ҟасҵо сҳәан, убасҟан, убас исыдыскылт. Зыӡбахә ҳамоу аицлабра мҩаԥысит Гәдоуҭа, Аиааира ду амш 45 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Аԥсны араионқәа рҟынтә ирацәаҩны иалахәын, арҵаҩы иазыҟалҵаз ахәыҷқәа аиааира ргеит, уи азы иланаршьеит аҳаҭыртә бӷьыц. Валентина Амаба лџьабааи лусуреи рзы иланашьоуп аорден Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Иара урҭ рыдагьы акымкәа-ҩбамкәа аҳаҭыртә хьыӡқәеи ачаратә хьыӡқәеи. Валентина Амаба иҵалааӡеит абиԥара рацәа, лара атәанчара данцагьы лымшира лыдырныҳәаларц лыҩныҟа имҩахыҵуеит. Сынтәа аҭаацәа ргәы иҭан инарҭбааны лиубилеи азгәаҭара. Аха апандемиа иахҟьаны уи залыршамхеит, аха зегь акоуп, лҵаҩцәа авидеоимадарала илыдырныҳәалоит. Ҳаҭыр зқәу Валентина Григори-иԥҳа, шәара шәзы ажәа ҳәара ус имариам, аха ҭакԥхықәрак аҳасабала исҭахуп ишәыдысныҳәаларц шәирамш. Шәара арҵаҩы ааӡаҩ, арҵаҩы нага ҳәа зыхьӡ рҳәаз арҵаҩцәа дуқәа шәырхыԥхьаӡалоуп. Еиҳараӡак иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәарц иаҳҭаху, Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа 1992-тәи, 93-тәи ашықәсқәа рашьҭахь, шәара шәеиԥш иҟоу ҳарҵаҩцәа нагақәа шәыла ҳашкол еиқәхеит. Шәара, Валентина Григори-иԥҳа Амаба, шәааԥсара даара ирацәоуп. Жәандыԥшьтәи абжьаратә школ, арҵаҩратә еилазаара, аҭаацәара зегь рыхьӡала иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, шәымш иира, 90 шықәса аҵра шәара шәаԥылааит ишышәҭаху еиԥш. Раԥхьатәи ашкол ҳшьаҿа неихаҳга инаркны, ааӡара, аԥхьара, аҩра, ацәажәашьа, ахымҩаԥгашьа инаркны абри зегьы иҳалазааӡаз шәара шәоуп. Лымкаала сара сганахьала иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит. Шәаҳмырԥхашьааит. Сара ианакәызаалакгьы сазгәдуны исҳәоит, сара раԥхьатәи сарҵаҩы Амаба Валентина Григори-иԥҳа лоуп, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа. Лхы-лҿы лхаччоит, ауаа рацәа бзиа илбоит, бзиа илбо ҩыџьа лыԥҳацәеи урҭ рыхшареи рыла дгәырӷьоит, ԥшьҩык лмаҭацәа дрызқәдууп. Лҿараамҭаз еиԥш ашәҟәыԥхьара бзиа илбоит, аха зегь раасҭа ихадоу, лхаҿы иаанхаз лгәалашәарақәа роуп. Урҭ насыԥ лырҭоит. Валентина Григори-иԥҳа лықәра ду амаӡақәа зегьы аҵыхәтәанынӡа раартра уадаҩуп, аха еиқәызыԥхьаӡаз аҟазшьақәа ашықәс рацәа иашьагәыҭоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәахаа, адырраҭара «Сабшала»азы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус рулоит сколлегацәа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Ҳҭыжьымҭа ашьҭахь шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аахыҵ Уаԥстәыла иҟазаара иазку адырраҭара.